tiroid hastalıklarınız varsa bu aromatik yağlar sizin için faydalı olabilir. C7 dediğimiz ense bölgesine ikişer damla parmak ucunuza damlatıp saat yönünde masaj yaparak bunları uygulayabilirsiniz. Çakra olarak da tarif edilen boğaz çakrasının açılması için Hint tıbbında tarif ediliyor, öneriliyor. Özellikle hangileri? Adaçayı yağı, ökaliptüs yağı, bununla birlikte papatya yağı da olabilir. Farklı öneri yağlar da var. Tabi bunlar da kişi bazlı seçilmesi lazım. Neden? Çünkü bazıları alerjik olabilir kişi için. Hastada alerjik astım gibi şikayetler olabilir. Hastada hipertiroid rahatsızlıklar olabilir. Bunların kişi bazlı seçilmesi gerekiyor. Sağlıklı günler.